Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya salam satu hobi. Oke, saat saya kali ini saya mau coba berburu bahan bonsai di tempat yang seperti ini. Ya. Nah, dan di sini saya masih belum tahu kira-kira di tempat seperti ini ada jenis bahan bonsai apa saja. Yang jelas, meskipun jenis bahan bonsai apapun, kalau karakternya bagus, mau besar ataupun kecil kita ambil. Oke, okay, nggak pakai lama, langsung saja kita cek. Mudah-mudahan pemburuan kali ini dapat yang karakternya bagus seperti ini sopensi, ya di tempat ini ternyata banyak sekali jenis bahan besar serut cuman karakternya masih belum ada yang bagus kalau menurut saya ya. ini ada yang besar cuman lurus saja nah, lurus hmm. jadi nggak kita ambil hmm. eh. oh, banyak sekali ini juga serut semua eh, serut semua saya sampai situ cuman eh, kita masih belum menemukan yang bagus mau saya coba cek mudah-mudahan ada yang bagus lah ya mau besar maupun kecil ya kalau bagus kita ambil oke okay, satu saya kecil-kecil banyak sekali cuman karakternya nggak ada yang bagus itu barusan saya cek Uh, karena kurang bagus, jadi saya mau coba cek lagi ke tempat yang lain uh. oke, okay, soal saya, kita sudah muter-muter keliling-keliling nah uh. uh, ini saya baru dapat jenis bahan buat serut ya uh, batang pendek uh, batang pendek seperti ini ya. oh. saya kira ini tadi serut ternyata ini bukan ya awar awar ini ya ini awar awar oh, ini bagus, oh, tapi di sini serutnya ini yang menggoda ini sobat saya terlihat sangat istimewa. Oke okay, dan di sini kenapa ini mau saya ambil? Bagian belakangnya ini dia ini ada akar. Ya kalau tanpa akar mungkin saya masih kurang eh, suka karena apa? Biasanya untuk tanpa akar itu sangat lama sekali pertumbuhannya. Ya. Jadi ini, alhamdulillah ada akarnya. E, mau saya coba ambil yang ini. Oke, dong saya ini untuk bagian bawahnya ya nah, saya coba untuk potong nah, ini uh, nanti tanamnya kira-kira segini Oke, satuan saya akhirnya Oh. Uh. Nah, ya, ternyata dalam ya, naristi memang. Ya, Kalau tanpa dari belakang, masih kurang begitu bagus ya. Kalau menurut saya, tapi ini yang kita ambil ini tanpa dari sini. Oh. Uh. benar-benar luar biasanya seperti ini. Oke, okay. kita rapikan. Kira-kira nanti hasilnya seperti apa? Karena banyak sekali ranting-rantingnya ini yang harus kita Uh, Rampikan Pasti mewah yang satu <sabi> ini tapi saya jadi untuk merapikan jenis bahan bonsai hasil buruan yang karakter batangnya seperti ini banyak sekali ranting-rantingnya nah, di sini yang perlu kita buang itu biar dia terlihat lebih di bagus lagi ya. itu nantinya kita ke eh, seperti apa ya kita buang ranting yang menempel seperti ini jaraknya ya Nih. itu kita buang contoh yang jelas supaya nanti dia itu e, terlihat e, karakter patahnya itu seperti apa khususnya di sini e, ranting yang berada di tengah seperti ini kita buang mungkin yang kita pakai satu atau dua ya. itu enggak terlalu banyak yang kita pakai ya yang jelas di sini kita ambil beberapa aja Oke, okay, so, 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 ya, untuk cara tanamnya ini nggak bisa miring atau gimana ya? Miring atau kita nah, yang keras cara tanamnya gaya tanamnya itu dia ini berdiri seperti ini ya, bisa kalau kita paksakan untuk miring itu nggak bisa ya e, ini kita coba cari mahkotanya ya, kemungkinan untuk mahkota yang ini ya. kita nggak bisa memaksakan untuk mahkota e, kita harus pakai yang ini soalnya ini dia yang terlalu tinggi, yang tinggi nggak bisa ya kalau menurut saya sobat ya tapi di sini kita sama-sama belajar untuk mahkota kita e, bisa pakai yang mana saja yang terserah yang jelas itu untuk e, membuat soal, sebuah bonsai yang bagus itu kita e, sesuai dengan imajinasi kita kreativitas kita sendiri ya jadi kalau menurut saya ini nanti mungkin akan saya buang tapi kalau di sini nggak saya potong. Ini mau saya karena di sini banyak akar sekali, banyak akar ya, banyak akar. E, rencana mau saya coba untuk spek juga di rumah ya. Nah, e, kita coba setek di rumah. E, lah ya, buat nampak koleksi. E, jelas, e, jenis bahan bonsai serut yang satu ini dia ini karakter batangnya bagus nah, ini kemungkinan ini kita buang nanti ya nah bagus kita bisa stek batang ya. sementara kita potong pendek aja seperti ini ya. biar bawahnya pun enak nah untuk mahkotanya ini yang jelas seperti ini saya nah, untuk mahkotanya untuk tanamnya pun berdiri seperti ini nanti disini betul ke arah sana ya ini kita pendekin nanti kita kristekan di rumah Oke, okay, sahabat saya untuk hasil berburu bahan bonsai kali ini dapat jenis pantai serut yang karakternya uh, saya rasa benar-benar luar biasa ini ya. Nah, seperti ini dan nanti sobat bonsai ya. yang jelas ini saya potong nah ini saya ambil ya saya potong sampai bawah ya ini tersisa di sini nah, jadi seperti ini ini hilang ini hilang batang yang ini hilang ya e, terus kita pakai top kota yang ini ini seminya dia memanjang seperti ini ya oke gimana menurut saya jika kita buat seperti itu menurut saya gimana atau bagusnya gimana, kita pakai mahkota yang mana ya? E, atau yang ini, atau yang ini ya? Kalau menurut saya sih, yang ini ya, karena dia itu nanti bagian yang ini e, terlihat ada ruang ya, e, batang ganda ya. Antara batang yang sini, antara yang sini itu terlihat lebih bagus lah, kalau menurut saya ya. Jadi, kalau batang yang ini kita potong itu sepertinya bagus tapi kita nanti coba e, otak atik lagi ya kita cuci bersih kita lihat kira-kira bagusnya itu e, dibuat dengan yang Seperti apa ya untuk sementara daripada nanti kita salah potong e, kita bawa seperti ini aja dulu ya Oke okay. untuk pemburuan kali ini benar-benar luar biasa ini ya. bisa dapat yang seperti ini istimewa satu saya. ya karena kita cari jenis pan pohon serut yang karotnya benar-benar bagus itu sudah sangat uh, jarang sekali ya. Untuk serut deretan sini serut semua saya, sampai ujung sana itu serut semua. Cuman selama daratan sini saya cuma dapat ini aja. Yang menurut saya itu tergolong bagus ya. Saya lebih tertarik sama yang ini. Untuk pengambilannya pun juga luar biasa. Karena apa? di atas ini banyak sekali akar-akar dari rumput gajah itu benar-benar wah -benar, sangat sulit untuk kita menariknya jadi kita harus eh, cek dulu nah, cek dulu sekeliling nah benar-benar akar dari rumput gajah itu enggak melekat pada batang serut ini baru bisa ketarik oke okay, cukup menguras tenaga mungkin untuk pemburuan kali ini dapatnya ini aja sudah cukup kita bawa pulang kita proses Oke okay, saya bangsa ya untuk asing bolang kali ini dapat ini aja udah cukup kita bawa pulang kita proses ini juga cuacanya sudah mulai mendung sudah mulai gemuruh takut hujan sobat bangsa ya oke okay, uh, mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat bisa menghibur bisa menginspirasi khususnya buat sobat bangsa jika menemukan jenis tanaman bonsai dengan karakter yang seperti ini ya itu cocoknya kita potong benihnya seperti apa nah, seperti yang saya sudah, bilang, uh, saya sudah bilang tadi ya ini jelas kita buang supaya ini ada cuman ada dua aja ini ini kalau saya ini sudah bagus ya kalau kita pakai ini sama ini ini nanti kita buat sedekat oke kurang lebih seperti ini terima kasih untuk sobat yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like share komen dan juga subscribe subscribenya agar sobat saya tidak ketinggalan untuk video video terbaru dari saya oke terima kasih Sampai jumpa di video selanjutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat terus berkarya dan salam bonsai man